le vent d'Andalousie fouettait les oliviers centenaires comme une lame invisible, et Amandine sentit son cœur se déchirer avant même que les premiers sanglots ne percent l'air lourd de la chapelle. « Tu n'entres pas ici, abomination !» avait craché sa mère, les yeux rougis par le chagrin et la fureur, barricadant la porte massive ornée de fer forgé. Derrière elle, le cercueil de son père reposait, solitaire, sous les regards accusateurs de la famille qui avait tout effacé d'un seul geste, son amour pour Loan, leur vie tissée de secrets et de rires volés dans les ruelles de Séville. Amandine recula, le souffle court, ses escarpins claquant sur les pavés irréguliers de la cour. Loan, sa main chaude et ferme enlacée à la sienne, murmura d'une voix brisée, « Viens, ma chérie, on ne mérite pas ça. » Mais au fond d'elle, Amandine savait que ce n'était pas la fin, c'était le début d'une tempête qui allait emporter les mensonges accumulés comme des dunes de sable sous le sirocco. Séville, cette ville de passion enflammée et de silences oppressants, avait toujours été le berceau de leurs amours interdites. Amandine, fille unique d'un vigneron prospère originaire de Bordeaux mais exilée en Andalousie pour ses vignes rebelles, avait grandi entre les rangs de chênes-lièges et les fêtes de vendange où le flamenco se mêlait aux chants provençaux de son père. Henri Duval, avec son accent chantant et ses yeux bleus perçants, avait bâti un empire modeste, des bodgas nichés dans les collines de Ronda, où le sherry coulait comme un sang doux et âpre. Il l'avait aimée, sa fille, d'un amour farouche, protégeant ses rêves d'artiste contre les vents contraires de la tradition familiale. « Peins, ma petite, peins le monde tel qu'il est, pas tel qu'on le veut, lui disait-il, assis sous la pergola couverte de jasmin, un verre de finot à la main. Mais la famille élargie, ses oncles et tantes venus de France pour les affaires, ses cousins espagnols imprégnés de catholicisme fervent, avaient toujours vu en Amandine une ombre. Quand elle avait rencontré Loan, lors d'une exposition d'art contemporain à Grenade, cette danseuse de flamenco aux origines gitanes, avec sa peau olive et son rire qui faisait trembler les guitares, tout avait basculé. Loan, 32 ans, corps sculpté par les rythmes endiablés du tablao, avait capturé Amandine d'un regard, un soir d'été où les lanternes de la Alhambra illuminaient leur visage. « Ton pinceau caresse la toile comme je caresse l'air », avait-elle murmuré, et Amandine, 30 ans, aux courbes douces et aux cheveux châtains cascadants comme une vigne folle, avait fondu. Leur amour s'était épanoui en secret, des nuits dans une maisonnette aux murs blancs de Triana, où les effluves d'orange amère se mêlaient à l'odeur de leurs corps enlacés. Loan dansait pour elle seule, pieds nus sur le carrelage frais, tandis qu'Amandine esquissait ses portraits, capturant la sueur perlante sur sa nuque, la courbe fière de ses hanches. Elle parlait de fuite Paris, peut-être, ou Marseille, loin des regards inquisiteurs. Mais Henri savait. Il avait surpris un baiser, un soir de vendange, et au lieu de la condamnation, il avait souri, l'amour est comme le vin, il mûrit dans l'ombre avant d'éclater au soleil. Il leur avait offert une bouteille de son meilleur réservat, scellant un pacte muet. Puis le cancer l'avait emporté, rapide et impitoyable, comme une vendange arrachée par la grêle. Amandine avait veillé à son chevet, Loan à ses côtés, essuyant la sueur de son front, murmurant des prières gitanes. « Prends soin d'elle, Loan » avait-il soufflé dans un dernier râle. « Elle est mon soleil andalou. » Mais la famille, alertée par un oncle jaloux, avait surgi comme une marée noire. Pas de scandale au chevet d'un Duval, avait tonné la mère, veuve éplorée mais inflexible, une Française puritaine aux lèvres pincées. Le frère aîné, Antoine, vigneron ambitieux aux épaules larges et au regard fuyant, avait hoché la tête, « Père n'aurait pas voulu ça. » Et ainsi, on les avait chassés de l'hacienda familiale, porte close, comme des intruses. Les funérailles, dans la petite église de Ronda perchée sur ses falaises, avaient été un théâtre de masques. Amandine, postée à l'extérieur avec Loan, avait entendu les chants grégoriens filtrer à travers les murs de pierre, chaque note un poignard dans sa chair. Des pleurs fins, des murmures de condoléances, tout pour effacer son existence. Loan l'avait serré contre elle, son corps un rempart contre le vent qui hurlait dans les gorges du Tajo. Ils paieront pour ça, à mort, avait-elle juré, ses yeux bruns flamboyants comme des braises. Le notaire, un vieil espagnol aux moustaches jaunies par le tabac, les avait convoqués le lendemain, dans son bureau sombre de Séville, imprégné d'odeurs de vieux parchemins et de cire. Madame Duval, et compagne, avait-il dit avec un clin d'œil discret, ignorant les convenances. La famille était déjà là, assemblée autour d'une table massive, la mère, drapée de noir, un chapelet entre les doigts, Antoine, agité, pianotant sur sa cuisse, la sœur cadette,
Claire, une professeure aux lunettes cerclées d'or, feignant l'indifférence. Amandine s'était assise, le cœur battant, Loan à sa droite, une présence silencieuse mais inébranlable. Le notaire déroula le testament, sa voix monocorde résonnant comme un glas. À mon fils Antoine, je lègue les vignes de l'Est, pour qu'il poursuive l'œuvre. Murmures approbateurs. À ma fille Claire, la maison de Bordeaux. Soupir de soulagement. Puis, le silence tomba comme une guillotine. Et à ma fille bien-aimée, Amandine Duval, je lègue l'ensemble de mes biens, les bodgas principales de Ronda, l'hacienda familiale, et toutes les réserves de chérie accumulées. Car elle est le cœur de mon empire, celle qui a su aimer sans chaîne. Un hoquet collectif. La mère porta la main à sa poitrine, pâle comme un linceul. Antoine bondit, c'est une farce. Père était délirant. Claire ôta ses lunettes, les yeux écarquillés. Amandine, figée, sentit les larmes monter, non de joie, mais d'un chagrin amplifié. Son père l'avait choisi, même dans la mort. Loan serra sa main sous la table, un sourire furtif aux lèvres, il t'a vu, vraiment vu. Mais la tempête ne fit que commencer. Antoine, refusant l'évidence, lança un recours en justice, accusant Amandine d'avoir influencé le mourant. Cette gitane l'a empoisonné d'idées folles, cracha-t-il, pointant Loan du doigt. Les oncles français rapatriés pour l'occasion ourdirent des complots dans les cafés enfumés de la plaza de España, murmurant de l'héritière indigne et de l'amour contre nature. La mère, brisée, alternait entre prières et reproches larmoyants. Tu l'as tuée, Amandine, avec tes péchés. Les semaines suivantes furent un tourbillon de plaidoiries et de nuits blanches. Amandine et Loan s'installèrent provisoirement dans leur maisonnette de Triana, mais les ombres s'allongeaient. Loan, habitué au rejet des clans gitans conservateurs, dansait avec plus de fureur au tablao, ses pas claquant comme des coups de fouet. Danse pour nous, pas pour eux, suppliait Amandine, mais Loan répondait par un baiser salé de sueur, je danse pour survivre, pour nous garder entières. Un soir, après une audience où l'avocat familial avait déterré des lettres anciennes des missives d'amour entre Amandine et Loan, volées dans les tiroirs de l'hacienda, Amandine craqua. Assise sur le balcon surplombant le Guadalquivir, elle sanglota, pourquoi nous haïssent-ils autant? Père nous aimait, pourtant. Loan s'agenouilla, prenant son visage entre ses mains calleuses de danseuse. Parce qu'ils ont peur, mis à mort. Peur de ce qu'on est, libre, entière, unie contre leur chaîne. Elles firent l'amour ce soir-là, lentement, comme pour ancrer leur monde fragile contre les assauts du dehors. Les corps entrelacés sous les draps de lin, Amandine traça des motifs sur la peau de Loan, comme sur une toile vierge, tu es ma muse, ma force. Pourtant, la trahison guettait, plus sournoise qu'un serpent dans les vignes. Claire, la sœur, contacta Amandine en secret, lors d'une pause dans les négociations. Rendez-vous dans un petit bar à tapas près de la cathédrale, où les ombres des arches mauresques dansaient sur les murs. Claire, 35 ans, aux cheveux châtains tirés en chignon sévère, posa une main tremblante sur celle de sa sœur, je ne suis pas comme les autres. J'ai toujours su, pour toi. Pour elle. Amandine tressaillit. Claire, l'intellectuelle distante, cachait-elle un secret? J'ai lu les lettres de père. Il voulait te protéger, mais Antoine. Il prépare quelque chose de pire. Il a falsifié des documents, prétend que tu as renoncé à l'héritage verbalement. Le cœur d'Amandine se serra. Une alliance fragile naquit, Claire, mue par un remords enfoui, peut-être son propre amour refoulé pour une collègue promis d'épreuve. Mais Loan, méfiante, mit en garde, la famille est un poison lent. Ne te fie pas. Amandine, déchirée, oscilla entre espoir et doute, son amour pour Loan comme un phare dans la brume. Le chaos éclata lors d'une audience publique au tribunal de Séville, une salle au plafond voûté où l'air vibrait d'une tension palpable. Antoine, en costume 3 pièces impeccable, présenta ses preuves, un enregistrement trafiqué où Amandine, voix chevrotante, semblait renoncer à tout pour sa compagne. La salle murmura, les juges haussèrent les sourcils. La mère, au premier rang, pleura en silence, un crucifix serré dans le poing. Loan, assise derrière Amandine, sentit la rage monter. Cet enregistrement, volé lors d'une conversation privée après la mort d'Henri, où Amandine avait simplement dit « Je renoncerai à tout pour toi, Loan ». Amandine se leva,
Palme et résolu, sa voix résonnant comme un aria tragique, mon père m'a légué non pas des biens, mais sa vision d'un amour sans barrière. Cet enregistrement est un mensonge, forgé dans la haine. Claire surgit alors, document en main, les originaux du testament, signés devant témoins gitans loyaux à Loanne, et une lettre d'Henri révélant les manigances d'Antoine pour s'approprier les vignes des années auparavant. Le tribunal s'embrasa en murmures, Antoine blêmit, sa façade craquelant comme de la terre sèche. Mais la trahison finale vint de Claire. Dans l'ombre du couloir, après le verdict favorable, l'héritage sauvé, les falsifications punies, elle murmura à Amandine, « J'ai fait ça pour toi. Et pour moi. J'ai aimé une femme, autrefois, et père le savait. Il m'a pardonné, mais pas eux. » Un instant de connexion sororale, mais Loanne, observant de loin, vit le doute s'insinuer. Plus tard, une lettre anonyme, Claire avait vendu des secrets familiaux à un journal de Malaga, exposant non seulement Antoine, mais aussi l'intimité d'Amandine et Loanne, l'héritière lesbienne et sa muse gitane, titrait-on, avec photos volées de leurs étreintes dans Triana. La presse s'emballa, séville bruissa de ragots. Amandine, humiliée, confronta Claire dans l'hacienda désormais sien, sous les portraits ancestraux qui semblaient juger. Pourquoi? Après tout ça? Claire, en larmes, avoua, pour me libérer. Pour que le monde sache que l'amour comme le nôtre n'est pas un péché. Mais le mal était fait, Loanne, blessée par cette exposition, s'enfuit une nuit, laissant une note, « Je t'aime trop pour te voir saigner ainsi. Trouve ta paix sans moi. » Amandine erra dans les vignes de Ronda, le cœur en lambeaux, le soleil andalou implacable sur sa peau. Les vendanges approchaient, et les ouvriers, gitanos comme Loanne, chantaient des seguidillas mélancoliques. Elle but du sherry directement à la barrique, cherchant l'oubli dans son amertume. Des nuits de solitude, où elle peignait frénétiquement, Loanne en fuite, silhouette noire contre les remparts de Grenade, ses yeux accusateurs. La mère, repentante peut-être, vint un soir, un bouquet de romarin à la main, ton père disait que l'amour guérit les vignes desséchées. Pardonne-moi, ma fille. Des mots tardifs, mais un pont fragile. Le dénouement vint avec la pluie, rare et torrentielle, qui transforma les collines en cascades boueuses. Amandine, décidée, partit pour Grenade, suivant la trace de Loanne au tableau où elle dansait anonymement. La scène était bondée, l'air chargé de tabac et de passion. Loanne apparut, pieds nus, jupe rouge virevoltant comme une flamme, son corps racontant une histoire de perte et de feu intérieur. Au climax de la danse, ses yeux croisèrent ceux d'Amandine dans la foule, un choc électrique, un sanglot retenu. Après le spectacle, sous la pluie battante des jardins de l'Alhambra, elles se retrouvèrent. « Tu m'as trahi, » murmura Loanne, mais ses bras s'ouvrirent malgré tout. Amandine pleura, « Non, c'est le monde qui nous trahit. Mes pères m'a donné plus que des vignes, la force d'aimer sans peur. » Elles s'embrassèrent sous l'averse, les gouttes effaçant les larmes, leurs corps se moulant comme des vagues andalouses. Le retour à Ronda fut un renouveau. Amandine transforma l'hacienda en un refuge, atelier d'art pour jeunes artistes LGBTQ+, vendanges ouvertes aux gitanos exclus. Antoine, disgracié, s'exila en France, emportant sa rancune. Claire, rongée par la culpabilité, s'installa à Bordeaux, écrivant un roman sur des amours cachés. La mère, apprivoisée par le temps, assista à leur premier mariage civil, un événement simple sous les oliviers, où Loanne jura, dans cette vie ou la prochaine, je danse pour toi seule. Et ainsi, dans le crépuscule pourpre de l'Andalousie, Amandine et Loanne burent à la santé des absents, le sherry coulant comme un pardon liquide. L'amour, ce vin sauvage, avait triomphé non sans cicatrices, mais avec une humanité profonde, tissée de regrets et de lumières éternelles. Loanne s'éveilla la première, ce matin-là, le soleil filtrant à travers les volets mi-clos de leur chambre à Triana. Le Guadalquivir murmurait en contrebas, un chant paresseux qui contrastait avec le tumulte intérieur d'Amandine. Elle se tourna vers sa compagne, encore endormie, les lèvres entr'ouvertes sur un rêve paisible, et effleura du bout des doigts la courbe de sa joue. 32 ans de combats invisibles avaient creusé de fines lignes au coin de ses yeux bruns, mais son visage gardait cette fraîcheur gitane, cette vitalité qui faisait d'elle une tempête en repos. Amandine, elle, se sentait vieille avant l'âge, usée par les nuits d'insomnie où les fantômes familiaux revenaient hanter les murs blanchis à la chaux.
Le verdict du tribunal datait de 3 jours seulement, mais Séville entière en bruissait encore. Les journaux locaux, ces vautours à encre noire, avaient titré sans vergogne « L'héritage du vigneron, amour interdit ou scandale calculé ». Des photos floues d'elles deux, enlacées sur un balcon, avaient circulé comme une malédiction. Loan avait ri, amer, au moins, ils nous trouvent belles ensemble. Mais Amandine, peintre de l'âme, voyait les fissures, Loan dansait moins, c'est pas plus lourd, comme si la boue des ragots collait à ses semelles. Elles descendirent dans la cuisine exiguë, où le café fumait dans des tasses ébréchées. Loan, en chemisier ample brodé de motifs floraux, prépara des churros dorés, son rituel matinal pour chasser les ombres. Aujourd'hui, on va à Ronda, annonça Amandine, la voix ferme malgré le tremblement de ses mains. Prendre possession. Père l'aurait voulu. Loan hocha la tête, mais ses yeux trahissaient l'hésitation. Les vignes, ces veines vertes de l'Empire du Val, étaient un legs empoisonné symbole d'amour paternel, mais aussi de la haine fraternelle. La route sinueuse vers Ronda, à travers les sierras aux pins tordus par le vent, fut un voyage intérieur. Amandine conduisait la vieille Citroën de son père, un bolide français capricieux qui tout sautait sur les virages. Loan, fenêtre ouverte, laissait le sirocco jouer dans ses cheveux noirs. « Souviens-toi de notre première vendange ici, murmura-t-elle, brisant le silence. Amandine sourit faiblement, oui, cet automne-là, Henri les avait conviés en secret, riant de leurs joues barbouillées de jus de raisin. Vous êtes mes vendangeuses d'amour, avait-il plaisanté, ignorant que c'était prophétique. L'hacienda surgit comme un mirage, murs ocre léchés par le temps, patio intérieur planté de citronniers, et au loin, les vignes cascadant jusqu'au bord des falaises. Les domestiques, loyaux à Henri, les accueillirent avec des embrassades et des plateaux de tapas. Señorita Amandine, et la danseuse, dont Henri serait fier. Mais Antoine avait laissé sa marque, des serrures changées sur les caves, des dossiers administratifs égarés. Pire, un graffiti sur le portail, pécheresse dehors. Loan effaça l'inscription d'un geste rageur, son ongle ébréchant la peinture. Il paiera ça, se lâche. Amandine, le cœur serré, entra dans le bureau paternel, où trônait encore le portrait qu'elle avait peint d'Henri, un homme aux tempes grisonnantes, verre à la main, regard pétillant de malice française. Sur le bureau, une lettre cachetée à son nom, postée après sa mort. Les mains tremblantes, elle l'ouvrit. « Ma fille, si tu lis ceci, c'est que les vautours ont picoré. Sache que je t'ai tout donné parce que tu as su aimer comme je n'ai jamais osé. Protège Loan, elle est ta vigne éternelle. Et pardonne-les, le vin aigre fait les meilleurs millésimes. Ton père, qui t'embrasse. » Les larmes coulèrent, chaudes sur le papier jauni. Loan, entrant sur la pointe des pieds, la serra contre elle. « Lis-moi ça. » Ensemble, elles décryptèrent les mots, et pour la première fois depuis les funérailles, Amandine rit à travers ses sanglots un rire libérateur, comme un bouchon qui saute. Elles firent l'amour sur le vieux divan de cuir, lent et profond, leur souffle se mêlant aux effluves de bois ciré et de terre humide. Loan, au-dessus, murmura, « Ton père nous bénit, là-haut. Je le sens dans tes yeux. » Mais la paix fut éphémère. Le soir même, un appel de l'avocat. Antoine avait fui en France, mais pas sans emporter des barriques précieuses, vendues au marché noir. Pire, il avait contacté la presse française, déterrant des rumeurs sur la santé mentale d'Henri influencée par la déviance de sa fille. Amandine raccrocha, nauséeuse. « Il veut me détruire. » Loan, furieuse, proposa, « Allons le confronter. À Bordeaux, s'il le faut. » Mais Amandine secoua la tête, « Non. On reste ici, on reconstruit. » Pour lui. Les jours suivants furent un ballet d'administration et de retrouvailles. Les ouvriers gitans, anciens amis de Loan, affluèrent pour les vendanges précoces. Des guitares résonnèrent dans le patio, des voix rauques chantant des coplats d'amour perdus et retrouvés. Amandine peignit, des toiles immenses de vignes entrelacées comme des cordes amantes, exposées dans la salle des barriques. Loan dansa pour les vendangeurs, son flamenco un hymne à la résilience, pieds foulant le raisin jusqu'aux 100 métaphores douce amères de leur vie. Pourtant, le doute rongeait Loan. Une nuit, après un dîner arrosé de manzanilla, elle confia, « Et si je ne suis pas assez pour tout ça ? L'hacienda, les vignes. Je suis une gitane sans terre.
Amandine, blottie contre elle sous la couverture de laine, répondit, « Tu es ma terre, mon ciel. Sans toi, ces murs s'effondreraient. » Leurs lèvres se trouvèrent, un baiser salé de vin et de sel, et l'amour les emporta dans un tourbillon où passé et futur se fondaient. Claire arriva inopinément, un après-midi pluvieux, sa voiture citadine détonnant parmi les jeeps poussiéreuses. « Je viens m'excuser, dit-elle, lunettes embuées, un bouquet de lavande française à la main. » Amandine, méfiante, l'invita au salon, Loane en sentinelle discrète. Antoine m'a forcé la main. Il menaçait de révéler mon passé. Une histoire avec une professeure, à l'université. Père savait, et il m'a protégée, comme toi. Les mots tombèrent comme des pierres dans un puits. Claire, cette sœur aseptisée, portait le même fardeau, un amour caché, étouffé par la peur. Loane, adoucissant son regard, offrit du thé. Le passé nous lie, mais ne nous enchaîne pas. Une trêve naquit, Claire promit d'aider à traquer les barriques volées, utilisant ses contacts parisiens. Pour la première fois, les trois femmes rirent ensemble, évoquant des souvenirs d'enfance. Amandine et Claire courant dans les vignes bordelaises, ignorant les ombres à venir. Mais la trahison de Claire, cette lame à double tranchant, ressurgit sous forme d'un article dans un tabloïd madrilène, la sœur repentie, secret d'une famille maudite par l'amour saphique. Des détails intimes, volés à leur conversation, le portrait d'Henri, la lettre posthume. Amandine, lisant l'article au petit matin, sentit le monde basculer. Encore elle. Après tout. Loane, les poings serrés, jura, c'est fini. On coupe les ponts. Mais au fond, Amandine pleura non de rage, mais de pitié. Claire, prisonnière de sa propre cage, blessait pour se libérer. La rupture avec Loane frappa comme un orage d'été. Après l'article, le tableau de Grenade appela. Loane avait été engagée pour une saison, un exil temporaire pour respirer. Elle partit sans un mot, laissant Amandine seule dans l'hacienda, les vignes murmurant des reproches. Les nuits devinrent des abysses, Amandine errait, pinceau en main, peignant des toiles sombres de silhouettes fuyantes. La mère téléphona, voix chevrotante, « Viens à Séville, ma fille. Parle-moi. » Un appel au pardon ? Amandine hésita, mais le vide la poussa. La confrontation avec la mère se passa dans un couvent réformé, lieu neutre aux arches sereines. « Je t'ai chassé par peur, » avoua la veuve, cheveux blancs cascadant librement pour la première fois. Peur de perdre Henri comme j'ai perdu ma propre jeunesse, un amour pour une amie, étouffé par l'Église. Révélation stupéfiante, la mère, bastion de la tradition, portait en elle un secret parallèle. Ton père m'a sauvée en m'aimant malgré tout. Aime-la, Amandine. C'est la seule vengeance. Renforcée, Amandine roula vers Grenade sous une lune laiteuse. Le tableau pulsait de vie, guitare frénétique, palma rythmée. Loane dansait au centre, jupe écarlate tourbillonnant, sueur luisant comme des diamants. Leurs regards se croisèrent au milieu d'un taconéo furieux, un appel muet. Après, dans les ruelles labyrinthiques, sous les balcons fleuris, Amandine l'attendait. « Rentre avec moi. On affronte le monde, pas l'un l'autre. » Loane, essoufflée, pleura, « J'ai fui parce que je me sens indigne. Tes vignes, ton nom. Je suis poussière gitane. » Amandine la prit dans ses bras, « Tu es mon or, ma flamme. » Père l'a vue. Sous la pluie fine de Grenade, elles s'unirent, corps et âme, dans une alcôve mauresque. L'amour, ce feu andalou, raviva leur braise. De retour à Ronda, elles plantèrent une nouvelle vigne, un cépage hybride, français-espagnol, baptisé « Amor libre ». Les vendanges devinrent une fête, artistes, gitanos, même Claire, revenue penaude, aidant aux cuves. La mère présida, un sourire timide aux lèvres. Antoine, brisé par un scandale financier, écrivit une lettre d'excuse ignorée, mais lut à voix haute pour clore le chapitre. Et dans les soirs doux, Amandine et Loane s'asseyaient sur la terrasse, verre de chéri à la main, regardant les étoiles. « À nous, » toastait Loane. « À l'Éternel », répondait Amandine. L'héritage n'était plus bien, mais legs d'humanité, aimé sans entrave, dans le vent d'Andalousie qui emportait les ombres. Les premiers rayons de l'aube caressaient les remparts de Ronda quand Amandine se réveilla en sursaut, le goût âpre du cauchemar encore sur la langue. Dans son rêve, Henri n'était pas mort,
Il dansait un flamenco maladroit au milieu des vignes, riant avec Loane, tandis qu'Antoine incendiait les barriques d'un geste théâtral. Elle se tourna vers le livide Loane, insomniaque ces derniers temps, errait déjà dans le patio, pieds nus sur la rosée. 32 ans, et pourtant, depuis le scandale de l'article, une fatigue nouvelle alourdissait ses épaules, comme si les mots venimeux avaient injecté un poison lent dans leurs veines. Amandine enfila une robe de coton léger, descendant les escaliers de pierre usée. L'hacienda, cette forteresse d'ocre et de secrets, bruissait de vie naissante, les citronniers ployaient sous leurs fruits dorés, et au loin, les vendangeurs gitans entonnaient un canté jondeau, ce chant profond qui arrache l'âme. Loane était là, adossé à une colonne, cigarette aux lèvres, un vice rare, emprunté aux nuits anxieuses. « Tu ne dors pas » observa Amandine, l'enlaçant par derrière, menton sur son épaule. « Les ombres parlent trop fort » répondit Loane, exhalant une volute bleutée. Ses cheveux noirs, encore humides de la douche, sentaient le savon d'olive et la lavande sauvage. Amandine embrassa sa nuque, traçant un chemin de baisers jusqu'à l'oreille. « Alors, écoutons-les ensemble. » Elles s'assirent sur un banc de marbre froid, mains enlacées, regardant le soleil monter sur les falaises du Tajo. C'était leur rituel, ce moment suspendu où le monde semblait plier l'échine devant leur union, un amour forgé dans le feu des rejets, trempé dans les larmes des funérailles interdites. Mais les ombres n'étaient pas que rêves. Le courrier apporta une convocation, une enquête sur les falsifications d'Antoine, requérant le témoignage d'Amandine à Madrid. Il essaie encore, grogna-t-elle, froissant le papier. Loane écrasa sa cigarette, « Laisse-moi y aller. Je suis gitane, on s'est négocié avec les diables. » Amandine refusa, farouche, « C'est mon combat. Père m'a choisi pour ça. » Une dispute naquit, mots aiguisés comme des couteaux de manche d'ivoire, Loane accusant Amandine de la protéger comme une enfant, Amandine reprochant à Loane sa tendance à fuir dans la danse. La réconciliation vint au crépuscule, lors d'un dîner improvisé sous les étoiles. Les vendangeurs avaient apporté du gazpacho frais et du jambon ibérique, et Loane, repentante, dansa un rumba lent pour Amandine seule. Ses hanches ondulaient comme des vagues du Guadalquivir, ses yeux verrouillés aux siens. « Pardonne-moi, mi sol. » Amandine, émue, l'attira dans la danse, leur corps se mouvant en un tango improbable, français andalou. La nuit les enveloppa, amoureuses, dans la chambre aux murs tapissés de toiles inachevées. Madrid fut un tourbillon de béton et de formalités, contrastant avec la chaleur organique de l'Andalousie. Amandine témoigna devant un juge impassible, voix claire malgré le nœud à la gorge, « Mon frère a volé plus que du vin, il a volé notre dignité familiale. » Les preuves de Claire, ces documents arrachés aux griffes d'Antoine scellèrent le dossier. Victoire amère, Antoine condamné à restitution et amende, exilé pour de bon en un village provençal obscur. De retour, Amandine trouva Loane changé, une lettre froissée sur la table, cachetée d'un sceau gitan. « Ma famille, » expliqua Loane, pâle. « Ils ont lu les journaux. Ils veulent me nettoyer, un mariage arrangé avec un cousin, pour laver la honte. » Amandine sentit la fureur monter, un volcan endormi, ils n'ont pas ce pouvoir. Mais Loane douta, et si ? Je suis leur sang, leur tradition. Toi, tu as l'hacienda, moi, je n'ai que mes pas de danse. Le conflit s'enflamma lors d'une fête de vendange, où les gitans du clan de Loane débarquèrent sans invitation. Le patio s'emplit de tentes bariolées, de feux crépitants et de guitares plaintives. La grand-mère de Loane, une matriarche aux yeux perçants comme des éclats d'obsidienne, toisa Amandine, « Tu as volé notre fille avec tes richesses françaises. » Loane, déchirée, dansa pour eux un flamenco chargé de défis, pieds martelant la terre comme un cri de guerre. Mais au milieu, elle trébucha, un faux pas rare, et s'effondra en larmes. Amandine s'agenouilla, ignorant les regards hostiles, elle n'est pas volée, elle est choisie. La grand-mère, adoucie peut-être par l'alcool de Palomino, murmura une malédiction qui sonnait comme une bénédiction. L'amour gitano est feu, le tien est vin. Qu'il ne s'éteigne pas. Le clan partit à l'aube, emportant Loane pour un conseil, 3 jours d'absence qui lacérèrent Amandine. Seule, elle erra dans les vignes, pinceau en main, peignant des portraits hallucinés, Loane enchaînée par des guirlandes de raisins noirs, son visage implorant. La mère, entendant le vent tourner, arriva de Séville, apportant des conserves de foie gras et des conseils de veuve. Les clans sont comme les vignes, taille-les,
et elle repousse plus forte. Ensemble, elles cuisinèrent un geste banal qui pansait les plaies. J'ai aimé ta tante, autrefois, confia la mère, rougissante. Un amour de jeunesse, brisé par la guerre. Henri Maguéry. Laisse Loane choisir. Loane revint au 4e jour, marqué mais entière, un tatouage frais sur l'épaule, un motif de rose des sables entrelacés d'une vigne. J'ai refusé, dit-elle, voix rauque. Pour nous. La grand-mère a pleuré, mais elle a compris le sang gitano coule libre. Elles célébrèrent dans les caves, buvant à même les fûts, riant jusqu'à l'ivresse. L'amour physique, ce soir-là, fut une tempête, Loane dominant, ses mains calleuses explorant chaque courbe d'Amandine comme un territoire conquis, murmure en romanais mêlé à des soupirs français. Claire, quant à elle, surgit comme un fantôme rédempteur. Une lettre d'excuse, suivie d'une visite, j'ai écrit mon livre. Sur nous toutes les amours cachées des Duval. Amandine, encore blessée, hésita, mais Loane intercéda, le pardon est une vendange, il libère la place pour le nouveau. Claire resta pour les vendanges, aidant aux cuves, ses lunettes embuées par la vapeur sucrée. Une sœur, enfin. Le vrai Cao guetta lors d'une exposition à Séville, Amandine présenta ses toiles Héritage d'amour, dont un triptyque central, Funérailles interdites, Testament lu, Vignes enlacées. La foule afflua, critiques parisiens, artistes gitans, même des journalistes repentis. Mais Antoine apparut, ombre du passé, ivre et vindicatif, mensonge. Elle a tout manigancé avec sa putain. Il bondit sur une toile, la lacérant d'un geste fou. Le chaos éclata, cri, gardien accourant. Loane, fulgurante, le plaqua au sol d'un mouvement de danse martiale, son genou sur sa poitrine, touche-la encore, et je te danse jusqu'à la mort. Amandine, choquée, intervint, laisse, à mort. Il n'est que vide. La police l'emmena, Antoine hurlant des insanités qui sonnaient comme des aveux. Dans l'après-coup, sous les arcades de la Plaza de Taureau, Amandine et Loane s'effondrèrent en rire nerveux. On a gagné, murmura Amandine. Loane, essuyant le sang de son poing éraflé, non, on survit. Et c'est mieux. L'exposition devint légende, vendant les toiles aux enchères pour financer un centre d'art queer en Andalousie. La mère organisa le mariage, une cérémonie civile dans le patio de l'Hacienda, sous un arc de vigne fleurie. Invités épars gitans, artistes, Claire en robe pastel, la grand-mère aux perles gitanes. Vœu simple, je te prends comme mon vin, pour les jours doux et les tempêtes. Baiser scellé sous les applaudissements, chéri coulant librement. Des mois plus tard, enceinte d'adoption une petite orpheline gitane française, elle regardait le Guadalquivir depuis Triana. Notre empire, dit Loane, main sur le ventre arrondi d'Amandine. D'amour pur. Et dans le vent d'Andalousie, les ombres s'apaisèrent enfin. L'hiver andalou, doux comme un manteau de brume, enveloppait Ronda d'un voile argenté quand le téléphone sonna, strident dans le silence de l'aube. Amandine, lovée contre Loane dans le grand lit à baldaquin de l'Hacienda, grogna avant de décrocher. La voix de Claire, haletante, Antoine. Il est revenu. À Séville. Il menace de tout brûler les vignes, les souvenirs. Le cœur d'Amandine s'emballa, un tambour de guerre sous sa poitrine. Loane, réveillé, se redressa, ses yeux bruns alertes comme ceux d'une panthère, dis-lui qu'on arrive. La route vers Séville fut un ruban de tension, la Citroën filant entre les collines où les amandiers fleurissaient précocement, blancs comme des fantômes. Loane conduisait, mâchoire serrée, tandis qu'Amandine serrait le pendentif d'Henri une petite grappe de raisin en or, dernier cadeau de son père. « Pourquoi maintenant » murmura-t-elle. Loane posa une main sur sa cuisse, la défaite la rongeait. Comme un vin tourné. Elles arrivèrent à l'hacienda familiale de Triana, où Antoine squattait encore, évincé mais tenace, entouré de créanciers français aux airs patibulaires. La confrontation fut un opéra tragique. Antoine, amaigri, barbe hirsute, les accueillit dans le salon aux meubles Louis XV dépareillés, vous avez tout pris. Père était fou, ensorcelé par tes caprices, Amandine. Ses yeux, injectés de sang, balayaient Loane comme une insulte vivante. Amandine, droite comme une toile tendue, répondit calmement, fou d'amour, peut-être. Comme nous tous. Loane, en retrait, observait,
prête à bondir. Mais Antoine sortit une arme, un vieux pistolet de chasse, trophée paternel tremblant dans sa main noueuse. Je vais tout finir. Les vignes, votre petit nid d'amour. Le temps suspendit son vol, Loan s'interposa, voix basse et gitane, frère, pose ça. L'honneur n'est pas dans le sang, mais dans le pardon. Un instant, la pièce vibra d'une possibilité. Antoine, brisé, baissa l'arme, sanglotant, j'étais l'aîné. C'était à moi. Amandine s'approcha, touchant son épaule, c'est à nous tous. Reviens, Antoine. Partage. La crise passa, police alertée par un voisin, Antoine emmené pour état émotionnel. Dans l'après, Amandine et Loan s'effondrèrent sur le carrelage, riant de ce fil tendu. On danse avec les diables, plaisanta Loan. Leur amour, ce soir-là, fut tendre, exploratoire, doigts traçant des cartes sur la peau, souffle synchronisé comme un duo de flamenco. Claire, témoin discret, resta pour dîner un repas frugal de soupe à l'ail et de pain grillé. J'ai divorcé, avoua-t-elle, libérée. Pour vivre mon histoire. Un amour avec une éditrice, à Paris. Amandine leva son verre, à nos chaînes brisées. La nuit scella une alliance sororale, Claire dormant dans une chambre d'amis, rêves apaisés pour la première fois. Le printemps ramena les festivals, la feria de avril à Séville, explosion de couleurs et de jupes volantes. Loan dansa sur la scène principale, dédiée à Amandine, un solo enflammé où chaque gyro évoquait leur odyssée, le rejet, le testament, la trahison. La foule hurla, ovation debout, Amandine, au premier rang, pleura de fierté. Plus tard, dans une tente gitane, la grand-mère de Loan les bénit, vous êtes le feu qui illumine, pas qui consume. La mère, vieillie mais radieuse, organisa une retraite, un pèlerinage aux sources du Guadalquivir, où les eaux sacrées lavaient les péchés. Henri y buvait son inspiration, dit-elle. Les 4 femmes mères, filles, Loan marchèrent, pieds dans l'eau fraîche, partageant des histoires, amours enfouis, regrets doux amers. Nous sommes des vignes entrelacées, conclut la mère, un sourire rare aux lèvres. L'été culmina en une exposition triomphale à Grenade, les toiles d'Amandine, mêlées aux photos de Claire et aux robes de danse de Loan. Titre, Testament d'amour. Vente record financière. Le Centre d'art, un havre pour âmes queer en Andalousie. Antoine écrivit depuis sa clinique, pardonnez-moi. Je vends mes parts pour renaître. Ignoré, mais lu un pas vers la guérison. Automne, vendange d'or, la petite adoptée, Sophia, trottina entre les rangs, riant aux éclats. Loan la porte sur ses épaules, chantant des berceuses gitanes, Amandine capture l'instant sur toile. La mère, grand-mère attendrissante, goûte le mou, le meilleur millésime. Et dans les nuits étoilées, Amandine et Loan s'aiment, corps usés mais vivants, âmes fusionnées. À pair, tostel. À nous. L'Andalousie, cette terre de passion, berce leur humanité reconquise, un legs d'amour, éternel comme le chéri qui mûrit dans l'ombre.